samung pailia hoiliani bisingo phano sakmu chungma tongma bai dophani bagui samung tangui mano abo phunugui rikha hasteni belaino tchap gudung munggnang parmitariya bushote norugui kamini besher basaro bushoter jorao nungjaknai kaham toini shep sogoi rina bagui luaji mung naharka parmitariya aboni bagino Santi Bazar Bukhakste bai Khobjak Bogofa Block ni Debipur ADC Village Ujalagang Parawo Nukhung Thugui Parmitariang Sakbai thangni kolomtui khiklaimani rangbai malkhung bai khe nungjaknai tuini shep khlai rikha aboni loglogi gutui chocolate saban rokbo bagui rekha saimangkha o kamirogo tongnai tipra sarok sal kolokma romuino tuini shep tui hanya jenungui ma tongu hapangni phasing tui mungsa tui kahamni shep rinani bagui luaji mungna hajagya haini bai teibo jungjalo kelayu kamiwo tuini simi jungjalya lama bo haino hamya phiyaba hapang mungsa lama sonamna bagui bwskango phaya kamini lukurok hapangni dal bidal shep sapni bai hakjal khetoni jakha haini bai hapangni sakao jolimabo achaima nukjakha lukurokni khuktui abohai jungjalni koktoma no manui sakni je chuksak je mansak sakni kolomtui khiklaimani rangbai chubachoni yak phologoi rekha bukhuk parmitariyangni omohai bolai jaknai samung kotor nugui belaino tongthoklaijak lukurok Sawi sa tho tho khonai khona tho tho nakhirai ginang go kokboro chini ko kokboro kamani ko sawi sa tho tho khonai khona tho tho nakhirai ginang go Water scarcity is the most problem in a society. Okay, ang to kabang jaga berayo, ar jaga wo jini borok rok especially jini borok rok no bukung barok no especially omo face kayo problem no. Kabang jaga wo borok hate kusu kusu go tongo, ingke borok tui mayang go, tui kaham nungjak ni mayang go. Ke ang je khoroksa hati prasani khoroksa besazak engge, ang je chuksak anti prasani bangi kisah or jaga wo coba cuklaina ma paika, ingke ang nayo je ang coba cuklaima haike no nor opo je mansak nor ni bukhabai coba di ingke cinta fani bagi hamkrai khlele hambai. Ang or jaga wo tui nungjak nai ro paika, ingke kisah misa cajak nai ro chocolate ro kisah rekha chrai ro ni bagi, ingke kisah misa sapan ro rekha. Actually baksa borok to saima ya phone ongi mano ke ang to kabang ma jaga wo shooting ni bagi ma thango ba kabang ma rejamung ni bagi ma thango ke kabang ma jaga wo nugo kabang ma problems ke je problems na amo kol bai thangbai nugo abo no jeng feel khlaima no ke jeng tv rogo nugo saja go amo bai am bukha bai feel engya ke je jaga wo nung jaga wo feel o phaisa pai ka ke nung saima no bese cost o ke tong ke ang nung ni question na salam songo kabang borok rang puisa tongphano baksa borok bukhabai feel khlaimaya inga jengto don chaima no tui guri hinga chini bagi busuk jengja ke tabuk ang khlaitei no ang nor no bukoinai waisa wisu jeng chini dofani bagi ham chin dofani ham khlaini bagi kisa misa je chuksa khlaiman kan ke ni bagi kisa tiang mano bat boroni bagi onek kotor help ngi mano ke ang joto no koinai waisa wisu jeng chini dofani bagi jeng help khlailai nai tei chini dofani ham khlaini bagi jeng tei buku sokot langai